Belajarlah dari bunga yang tumbuh dari tunas demi tunas hingga mengeluarkan dedaunan indah. Rawatlah bunga agar kau tahu prosesnya sebelum bermekaran dan semerbak wangi. Bunga tidak memilih menjadi indah, namun ia telah diciptakan sebagai tumbuhan yang mengindahkan dunia. Kata orang, hidup ini pilihan. So, jika sudah salah memilih, apakah hidupmu akan indah? Kita ini manusia, bukan bunga. Kadangkala kita bertingkah seperti bunga. Alasannya, tak ada pilihan lain selain bersabar dan terima saja. Hey, kita punya otak untuk berpikir dan melakukan sesuatu dengan kaki tangan kita sendiri. Sabar bukan berarti diam dan bergantung dalam kebodohan. Inilah yang disebut pola pikir yang salah, yang berdampak penderitaan dan berkepanjangan. Kapan kamu pernah menjadi indah dengan kebodohanmu? Jadilah bunga di hidupmu, bunga yang harus menyerap air, bunga yang bersemangat menyambut mentari. Jangan biarkan bunga hidupmu layu dalam hujan. Dan jangan pula menjadi bodoh, seolah tak butuh cahaya matahari. Merekahlah, teruslah bermekaran. Harus indah di sisa hidupmu. Kamu berhak atas itu semua.